Þetta nákvæmlega sem við erum að gera hér í dag. Komum hér saman til að lofa Guð, engan annan og hitta hvort annað og heilsa og við kannski ættum að gera það núna. Ef það einhver sem við hliðina á Guð því við aldrei séð áður, bjóðum hjartalega velkomin. Og ef þið þekkja hann ekstra vel þá megi alveg knúsa hann. Það gott að sjá ykkur öll í húsi Guðs. Það styttist í jólin, það ekki nema rétt rúmur mánuður. Allt og stutt, en það ennþá stuttra í jólatónleika Fíladelfíu sem verður hér 1. og 2. desember. Það ennþá nokkri með þér eftir og við segjum betur frá því og eftir. Ég var spurður því daginn, hver væri munurinn á kristnu fólki og þeir sem eru frelsaðir og þeir sem eru það ekki? Hver er munurinn? Erum við eitthvað öðruvísi? Erum við ekki bara venjulegt fólk eins og allir aðrir? Einu munurinn kannski er þá að við höfum tekið við gjöfinni sem Jesús Kristur. Er ekki rétt? Við höfum tekið við frelsisverkinu og þá getum við sungið þá Jesús í hjarta kom inn. Við skulum halda áfram að standa á fætur. Þið fá að sitja nóg undir ræðunni hér og helga og eftir og söngnum. Við ætlum að syngja saman sálminn áður en Fanny les hér í byrjun. Þá Jesús í hjartað kom inn. Hvað eru margir hérna inni sem eftir að kaupa einhverja jólagjafir? Já, ekki bara ég sem ekki alveg búin. Hún Kristín Jóna sem sér jötuna í þessum töluðum orðum að taka upp fullt af spennandi vörum. Og mér langaði að sýna ykkur og segja ykkur frá svolítið af þeim. Guy Penrose sem hélt tónleika á Kotmóti í fyrra, komni nokkri nýjir diskar með honum. Alveg klassískir, flottir, æðislegur söngvari. Hérna var að koma jóladagatal fjölskyldunar sem algjör snilld, flott hönnun og smart og þetta gjöf sem getur glatt ár eftir ár, aðventu eftir aðventu, vegna að þetta jóladagatal fjölskyldunar og í þessu það talið niður bara dagana í desember
og það er eitthvað skemmtilegt að gera fyrir fjölskyldur sem kostar lítið eða ekkert hvern einasta dag, þetta eru bara svona uppástungur að samveru fyrir fjölskylduna, frábær hugmynd og þetta er flott gjöf líka jólapakkan, jáfnvel þó fólk get ekki nýtt á þessar aðventu, þannig að þetta er bara sígilt og þetta nota ár eftir ár eins og ég segi og svo er fullt af gjafavörum, það eru nýkomnir út íslenskir diskar, diskurinn hennar Hrannar Hljóður, diskurinn hennar Írisa Guðmunds, Linda Kirkjukórin gaf út frábæran disk daginn, þannig að það eru endalausar gjafahugmyndir, þannig ég hvet ykkur til að fara í Jötuna, kaupa jólagjafirnar, styrkja barnastarfið í kirkjunni í leiðinni og þá þurfum við ekkert að vera stress ykkur í desember yfir jólagjöfunum. Er það ekki góð hugmynd? Mig langar til þess að lesa fyrir ykkur ritningarvers úr Sálmi 37, Davíð Sálmi 37 og hann Óskar, hann nefndi hérna áður það sem að mig langaði einmitt að minnast á af ýmsum ástæðum og það er þetta, hver er munurinn á kristnu fólki og öðru fólki? Erum við eitthvað betra en annað fólk? Erum við eitthvað öðruvís en annað fólk? Nei, það eina sem við höfum umfram annað fólk er einmitt, eins og Óskar sagði, við höfum tekið við því sem Guð hefur gefið. Það stendur öllum mönnum til boða, við erum ekkert öðruvís en annað fólk og það er sama leið til Guðs fyrir alla menn og leiðin heitir Jesús Kristur og hjálpræðisverk sem hann vann. Þannig að mér langaði bara að minna á þetta í ljósi svo margs sem er sagt og sem er gert og því sem að maður heyrir, dómar sem falla, gagnvart kristnum og ýmislegt sem er í gangi, að það er svo gott að minna sig á að allt sem við höfum er það sem við höfum þegið frá Guði. Ekkert meira og ekkert minna og það stendur öllum til boða. Og eina leiðin fyrir okkur að lifa í einhverjum sigri eða einhverju sem er umfram þetta venjulega mannlega líf, það er að taka við frá Guði. Ég veit ekki af hverju okkur Óskari fannst báðum, við þyrftum að segja þetta í dag, en kannski er það einhver hér inni sem þurfti akkurat að heyra þetta. En í Sálmi 37 fjallar sálmaskaldið hann er greinilega búin að vera að velta fyrir sér og dálítið í beiskunni og biturleikarunum yfir því að honum finnst ganga svo vel hjá þeim sem eru kannski óguðlegir, eru ekkert að þjóna Guði, eru ekki að gera gott. Og hann er svona svolítið og byrjar sálminn á þessum orðum: ver eigi of bráður vegna illvirkjana, öfunda eigi þá er ranglæti fremja, því að þeir fölna skjótt sem grasið, visna sem grænar jurtir. En svo kemur fyrirheitið sem við getum tekið til okkar. Treyst drottni og gjör gott. Búð þú í landinu og iðka ráðvendni, þá mun þú gleðjast yfir drottni og hann mun veita þér það sem hjarta þitt girnist. Fel drottni vegu þína og treyst honum, hann mun vel fyrir sjá. Hann mun láta réttlæti þitt renna upp sem ljós og rétt þinn sem hábjartan dag. Amen. Við erum eflaust öll með bæði bænarefni og þakkarefni og við skulum lyfta þeim upp til drottins saman og hinga berast alltaf bænarefni og oft þakkarefni líka til okkar og við biðjum fyrir þeim og lyftum þeim upp, drottin þekkir það. Og mér langar sérstaklega að við höldum áfram að knýja á fyrir systur okkar henni Hildi sem er búin að vera að berjast við veikindi og er enn í þeirri baráttu og við trúum því og vitum að Guð, hann megnar að lækna. Honum er engin hlutur megn. Amen. Þannig við lyftum henni upp og öllum hinnum bænarefnunum sem að búa í hjarta okkar. Amen. Heilagi Faðir, við þökkum þér fyrir þennan nýja dag sem þú hefur gefið okkur. Við þökkum þér fyrir að við fáum að koma hér saman sem söfnuður þinn, frammi fyrir augliti þínu, lofa þig og tigna þig og heiðra þig, sem er drottin drottna. Halleluja, Faðir. Halleluja, og við lyftum upp öllum þeim bænarefnum sem hafa borist hinga drottin, sem þú þekkir, og öllum þeim bænarefnum sem við höfum í okkar hjarta, heilagi Faðir. Við lyftum þeim upp til þín og við þökkum þér fyrir það að orðið þitt segir að eyra þitt eigi svo þykkt að þú heyrir ekki og höndin eigi svo stutt að þú getur ekki hjálpað. Heldur vitum við að þú megnar að snerta við, að reisa við, að líkna og lækna drottin. Og ég bara lofa þig fyrir það að þú snertir við þessum einstaklingum sem eru að baki bænarefnunum drottin, við þessum fjölskyldum, við öllum þeim málefnum sem að hér eru í bænum okkar hér sem að við lyftum upp núna drottin. Þakka þér fyrir að þú heyrir bænir og þú svarar bænum og þú læknar í Jesú heilaga nafni. Amen. Eins og ég sagði án, jólin nálgast óðfluga og 27. nóvember er fyrsti
ekki, fyrsti sundagur aðvendu, hann reyndar helginu á eftir. Nei, hann helginu undan, það rétt. En 27. nóvember verður aðvendukvöld hér í kirkjunni og alla miðvikudaga fram að jólum. Og það var mjög vinsælt í fyrra, þetta í kaffisalunum og það verður opin jatan og kaffi og kökur og eitthvað góðgæti með. Og svo síðasta miðvikudaginn fyrir jól sem 17. desember, þá verður hann aðeins með öðru sér sniði. Þá verður hann hér uppi og það verður svona hugasvolta syrgjendum sem eigum sátt að binda kringu jólinn, hafa mist ættingi og annað og þá verður þess að hugveikjur og fyrirbænir þetta kvöld, 17. desember, svo takið það frá miðvikudagskvöldið. Og svo ég nefni aftur jólatónleikunum okkar í Fíladelfíu, það vantar herslumun að við fyllum salinn, við viljum gjarnan fylla svalirnar alveg og það verður líka selt hérna í hliðarsalinn nokkuð sæti. Þið getið hjálpað til, annarkvæmt með að kaupa miða, ef þið eru ekki búin að því, að segja einhverjum frá því. Ég var hjá kýróprakturinn mínum í daginn og misti út mér að það væri nú að byrja miðjusalan í Fíladelfíu og hann pantaði 10 miða leið og vildi ekki missa þessu. Og tveir í gær sem ég hitti sem ég sagði frá og þeir keyptu mig alltaf að kaupa miða strax í dag. Þannig að láti vita, þannig að verði ekki þannig að eftir 2 vikur að þú hefðir átt að láta mig vita einhver sem þið þekkið. Það verða frábæri tónleikar. Kórinn ekki sátt við það? Jú. Við erum með Jóhannu Guðrunu með okkur, Eyþór Inga, stórsöngvara. Við erum með fullt af öðrum flottum sólistum. Edgar Smári verður Íris Lindsyngur eins og Hrönn Svansdóttir, Fríða Hrönn. Við verðum með, ég er að gleyma Sigga Ingimars. Hann ætlar að syngja Trúajátninguna sem tók svo glæsilega hérna á Kristeinum. Þannig að takið endilega frá fyrst og annan, ef þið getið ekki komið sjálf, þá kaupið með og gefið einhverjum sem trúboð eða sem jólagjöf. Bara, fyllum húsið, við ætlum að gefa, láta gott á okkur leiða og gefa fátækum eða þessi minna mega sín ágóðan á tónleikunum, þannig að látið þetta berast. Miðasalinn verður eftir niður í jötunni rétt þegar við erum búið með samkomuna og Helgi ætlar reyndar að segja betur frá því eftir, ekki fara þegar samkomin búin, það verður smá tilkynning hérna í lokin þegar útsendingin lokið hér á eftir. En við ætlum að taka fórn og við ætlum að syngja meðan eitt af nýju lögunum okkar sem við höfum verið að syngja undanfarið sem heitir Healer á ensku og fjallar það að Guð er læknirinn okkar og hann er frelsarinn okkar læknirinn og við getum leitað til hans í öllum kringumstæðum. Þú einn mér upp í heldur heitir lagið á íslenskunni. Í eldri verður nærri
Syngjandi tóku eftir það sem við sungum. Sumir hlutur eru þér megn, en það var engin hlutur þér megn. Þetta svolítið magnað að syngja þetta og trú og treyst þessu. Það svo oft í lífinu að við hleypum Guði stundum bara aðeins að, en við ætlum að taka restina sjálf og taka okkar eigin vilja svolítið í staðin fyrir að prófa að hleypa Guði alla leið. En nú ætlum við að hleypa börnunum niður, þau ætla að fara niður og svo lofum við Guð áfram saman, syngjum fleiri lofgjörlög. Krakkar, nú getið þið sprett úr spori en farið varlega niður. Skulum ekki hlaupa, göngu róla niður og kennarnir fara með þeim niður. Það frábært barnastaður unni hérna. Þið sem eigi engi börn, kannski eigið einhver ættingja sem eiga börn, hvetjið til að mæta. Við skulum reyna að efla unglinga og barnastarfi hér í kirkjunni. Því að ef það hefði ekki verið fyrir að ég hef verið tekinn í sundarskóla þegar ég var krakki, þá væri ég ekki hér í dag. Ég veit ekki hver ég hef væri annar staðar í dag, en ég allavega mjög feginn foreldrum mínum að þakka þeim fyrir að hafa tekið mig með á sundarskóla hérna í gamla dag og á samkomur. Það var ekki alltaf sem ég nefndi að fara, en þau vissu betur, ekki satt? Það verður gaman að meðan krakkarnir labba niður og sjá hversu margir hérna mættu í sundarskóla sem krakkar, bara svona ganni, má ég sjá. Hvað voru margir sem sóttu sundarskóla sem börn? Svona cirka helmingur, má ég sjá, já. Og hinir þá væntanlega tóku þetta á efri árum, sem eru búin að vera í kirkju frá því bara hreinlega fæddust. Helgi, þú varst einn af þeim. En áður en Helgi kemur upp og predikar þetta sem er efni mánaðarins sem er gott fyrir suma. Ekki alla, jú, gott fyrir suma. Við ætlum að syngja á meðan okkur lög og fyrsta lagið sem við ætlum að syngja heitir Þú einn mér uppi heldur. Nú gefst þér fyrir ekki.
Syngjum aftur saman. Ég þarfnast þín í dag. Ég þarfnast þín í dag. Ég lyfti hönd og beygi kné og tilbið aðeins þín. Ég þarfnast þín í dag. Amen. Helgi, gjörðu svo vel. Fákursæti, takk fyrir. Drottinn minn, ég þakka þér fyrir yndislega nærveruðina sem er hér í dag. Og heilagur andi Guðs, við bjóðum þig velkomin. Viltu koma heilagur andi og viltu snerta við okkur á þann hátt sem við þurfum á að halda.
Drottinn minn, ég bið um að komur og þú fyllir á ker okkar. Ég þakka þér fyrir þinn heilagi andi er lífgefandi nærvera þín. Drottinn, þú ert sá Guð sem gjörir alla hluti nýja. Og ég bið þig, Jesús minn, bara fyrir okkur öll sem erum hérna inni og sérstaklega þá sem að hafa meiri þörf fyrir það en flestir. Viltu koma, viltu endurreisa, viltu endurnýja og viltu láta þessa fersku, yndislegu blessunarvinda bara blása líf eins og sérhvers. Þess biðjum við Drottinn í Jesú nafni. Ég biðja þegar við tölum, að þegar fyrir þitt orð, að þitt orð megi tala til okkar. Hjálpa okkur að vera líkari þér, Jesús. Hjálpa okkur að vera kirkja sem endurspeglar þig. Hjálpa okkur að vera samfélag sem endurspeglar dýrð þína og kærleika þinn og bara persónu þína inn í þetta samfélag. Við felum okkur þér og þessa stund í þínar hendur, Drottinn minn. Í Jesú nafni. Amen. Amen. Yndislegt að vera í nærveru Guðs. Og eins og var minnst á hérna rétt áðan að þá eftir predikunin þá ætlum við að syngja eitt lag saman og svo bara stutt tilkynning sem að kannski á meira við söfnin en útsendinguna. En við erum að halda áfram með seríuna í dag gott fyrir suma spurningamerki. Og maður veit ekki alveg, ég finnst gott að segja bara spurningamerkið, það einhvern svona leikara stellingu og gott fyrir suma. Leika spurningu. Vegna þess að það svona viðhorfi sem maður fær oft gagnvart trúnni. Já, þetta er gott fyrir suma. Þetta er gott fyrir, ekki fyrir mig. Þetta ákvæmst við þig, þetta er kannski þinn sannleikur. En með þessari seríu erum við að tala bara veltu upp þessari spurningu. Er það þannig að þetta sé bara gott fyrir suma? Er það þannig að trú eigi bara við suma? Og ég vitna aftur í þegar strákundin í vídeódeildinni fór út á götu og var að spurja fólk kirkjur og hvað gagnast að fólki verið kirkju og það var einhver sem að svaraði svona fallega að sumt fólk bara höndlar ekki alveg lífið. Og það höndlar ekki alveg að horfast við staðreyndir, þannig þið finnst það svo gott svona að tala eitthvað út í loftið. Og já, sem sagt það er gott fyrir suma. Gott fyrir fólk sem er ekki alveg með heila. Nei, gott fyrir fólk sem er gefn klárt og ég. Og það er stundum, ég get að segja allir hafa þetta viðhorf. Þetta viðhorf það er þarna úti og það hafa allir fundið fyrir því. Og viðhorf er svolítið þetta er gott fyrir það sem þurfa á því að halda, en ég er bara góður. Þetta breytir engu fyrir mig. En ástæðan fyrir þess að við erum að tala þetta sem kirkja, bæði bara fyrir okkur og líka bara til að leiðrétta þessa hugsun, því að ég trúi því algjörlega að þetta sé algjörlega rangt. Ég trúi að það sé bara mesta bull, að þetta sé bara gott fyrir suma. Bara það er einlega trú þessara kirkju að það skipti ekki máli hvað út stattur í lífinu, hvort að lífið sé í blússandi blóma eða í rjúkandi rúst, að það er alltaf algjörlega lífsumbreytandi að hafa Guð með. Það breytir öllu sama hvort lífið er æðislegt eða hvort lífið er hræðilegt. Vegna þess að ég líki svo oft við það þegar ég þurfti að fá mér gleraugu og mér fannst það ekki töff sem ungum manni. Ég man þegar ég fékk mér gleraugun, ég var alltaf að hnippa í fólk og bara byrja fyrirgefis. Sérð þú þetta fjall þarna? Ég bara trúði ekki, ég trúði ekki hvað ég hafði séð illa. Og ég var bara þegar við hættum að vera með svona gamaldags glæruvarpa og fengum okkur svona skjávarpa. Þá sat ég þetta på sölum og ég bara hvaða snillingur vann að kaupa þetta. Það sér enginn á þennan texta. Og manneskja við hliðina mér sagði, ég var einmitt að dásta hvað þetta var ótrúlega skýrt. Og ég var svona, Ég gerði mér ekki grein fyrir því, en ég fann munin. Það er gott fyrir alla að sjá vel. Þú getur alveg komast í gegnum lífið og getur átt góðar stundir og getur keyrt bíl, það er kannski ekki endilega ráðlegt, en ég gerði það, veitir. En þegar maður fær gleraugun, þá er maður bara, hvað var ég að pæla? Er ég búin að missa þessu allan tíman? Bara sést Snæfellsjökull frá höfuðborgarsvæðinu í alvöru. Bara, ég hafði ekki hugmyndu það. Og þannig ég trúi því að þetta er ekki bara gott fyrir suma, þetta er lífsumbreytandi fyrir alla. Og þetta er ekki bara gott, því að í öðru lagi er mikilvægt að tala um þetta, því að við sem kristið fólk, við trúum því að þetta líf sé ekki upphá og endir alls. Við trúum því að þegar þessu lífi lýkur, að þá þurfa allir menn að standa frammi fyrir skapara sínum og gera reikningsskil fyrir lífi sínu. Og við trúum því líka, alveg eins og Guðs orð kennir okkur, og það er fagnaðarerindið. Allir menn hafa syndgað og skorti Guðs dýrð. Og Biblían er alveg skýr með það, enginn er réttlátur, ekki einn. Ef við ætlum að mæta Guði upp á okkar eigin veruleika, koma fram fyrir Guð og segja, Guð, er ég ekki bara nokkuð góður gaur? Þá eigum við ekki séns. Og það á engin séns. Og fagnar þetta, Guð elskar mig og þig svo mikið að hann greiddi gjaldið fyrir okkur. Guð brúaði bilið. Guð vill ekki að neinn maður þurfa að koma fram fyrir hann á dómstegi og ekki þiggja líf úr höndum hans.
Hann segir það í sínu orði, hann segir, hann vill að allir menn komist til þekkingar á sannleikanum og öðlist lífið. Það er Guðs vilji. Og þess vegna er mikilvægt að fólk heyri fagnaðarerindið. Og ég trúi því Guð hefur gefið mönnum frjálsan vilja og mér finnst það vera bara réttindamál hvers og eins að taka upplýsta ákvörðun. Mér finnst ekki að afþreyingarefni sem við horfum á sjónvarpinu eigi að fá að gefa fólki þá mynd að það að vera kristinn sé heimskulegt. Eða kristið fólk sé allt hræstnaðar og illa innrætt og bara svolítið vont. Það er svolítið myndir sem við fáum í bíómyndum. Ég vil ekki að fólk taki afstöðu til einhver sem er lífsspursmál fyrir það út frá bjöguðum upplýsingum. Ég vil að allir fái alvöru séns. Og þess vegna trúum við því að kristið fólk eigi að lifa fagnaðarerindinu og deila fagnaðarerindinu. Til að fólk eigi séns á að taka upplýsta ákvörðun. Við erum ekki að þröngba inn upp á fólk, þetta er bara það er þinn réttur að taka upplýsta ákvörðun. Það er boðskapurinn sem við boðum, bæði með líf okkar og orð okkar. Þess vegna spurðum við, er þetta bara gott fyrir suma? Alls ekki. Þetta er gott fyrir alla. Og þetta er mikilvægt fyrir alla að fá að meðtaka samfélag við Guð í gegnum Jesú Krist. Og við erum að tala um þetta að segja frá trúnni og allt þetta og maður spyr sig og hver á að gera þetta? Við búum í samfélagi sem er svolítið svona vestrænt samfélag síðustu árinu orðið svona sérfræðingamiðað. Þú getur orðið fræðingur í öllum mögulegu. Hér eru við mannkynið í mannkynhverfi 6 milljarðar og það er samt bara síðustu 10 árin sem er orðið til eitthvað sem heitir kynlífsfræðingur. Við spjöruðum okkur alveg fram með því, einhvern veginn, fattið þið? En núna er komin einhverjum svona fræðingar og ég er ekkert að segja þetta sé ekki hægt að stúdera allt. Uppeldisfræði, það er búið að ala upp fólk misvel. Vitið, nú er allir svona fræðingar og við hlustum bara á fræðingana. Ég veit nú ekkert um þetta, ég er ekki svona fræðingur. Og við erum vöna svona það bara fræðingarnir sjá um þetta. Hver á að deila trúnni? Já, hljóta við einhverju svona trúboðsfræðingar. einhverju trúboðs, sérfræðingar og þeir bara sjá um þetta. Ég skal bara klappa um bakið, segja vel gert. Getur þú komið og tala við þennan, vin minn, sem ég hitt á hverjum degi. Og treystir mér, getur þú fara og sagt honum frá, einhver ókunnur. Það er svolítið okkar hugsun oft. Aron, þegar hann var að tala um daginn, kom með mjög áhugaverða tölfræði. Hann var gerð könnun örugglega í Bandaríkjunum, ég held að veri 18.000 manns spurðir og það var verið að kanna hvernig kynntist þú Jesú Kristi, hvernig eignast þú þína trú. Og það kom í ljós að þessi svona sérfræðingar og þessi svona prógram sem við búum til og þessi verkfræði, þegar við svona outsourcum þessu á góðri íslensku, það skilar svona 15-20% í bestafalli af þeim sem taka trú á Jesú Krist. Það er að tala um forstöðumenn, þá er að tala um trúboða, þá er að tala um trúboðsherferðir sem kostar 10 milljóna, þá er að tala um sjónvarpsátök, þá er að tala um allt þetta sem við gerum og skiptir máli og við eigum að gera, það er samt bara að skila 15-20%. 90% það bil af fólki sem kynnist Jesú Kristi, kynnist honum að því að það var vinur sem sagði þeim frá. Einhver sem var í þeirra svona áhrifarhring, einhver sem það þekkir, einhver sem að kom ekki bara og sagði þeim einhverja góða hugmynd, einhver sem þau séð líf viðkomandi, þau þekktu viðkomandi. Það skiptir öllu máli. Og máli með þessari seríu er svolítið þetta að við áttum okkur á því að við höfum bara heilmikil áhrif. Og þetta er eitthvað sem við getum ekki outsourcað. Hann til eitthvað gott íslenskt orði við það, en bara treyst einhverjum undirverktökum til að sinna. Og ég vildi stundum óska því, það væri ekki þægilegt, það væri bara einhverjir sérfræðingar sem bara höndluðu þetta fyrir mann. Maður þyrfti getur oft svona óþægilegt, maður fær óþægilega spurningar, kannski fólk sem ég hef lent í því, fólk sem ég vinn með og ég á góðu vinnusamskipti við og svo heyri það í hvaða kirkju ég er og þá bara allt í einu rosalega erfitt að ég samskipti við það. Og mér, það breytist ekkert hjá mér en bara ég var allt í einu orðin eitthvað svona erfiður, óþægilegur. Og þetta er svolítið leiðilegt. Það væri svolítið þægilegt því ég geti bara svona lifað mínu lífi, haft það gott og látið sérfræðingarna sjá um þetta. En Jesús segir okkur í Mattheusar guðspjalli, þar sem hann talar við alla lærisveina sína, hann segir þetta í 5. kafla, og hann bara ávarpar það og segir, þér eruð salt jarðar. Og hann segir, þér eruð ljós heimsins. Þetta er ekki, ég hvet ykkur, verið þið salt. Þegar þú búin að vera kristinn í 20 ár, þá fer það að seltast, eitthvað svona, þá byrjar þau smá að lýsa, bara, þið eru saltið og það er engin annar. Þið eru ljósið og það er engin annar. Og þetta er ekki spurning eitthvað sem við erum stundum. Ég veit ekki um ykkur, en til dæmis bara í morgun, þá var ég að borða egg í morgumat og þau voru aðeins of sölt. Það er engin on og off takk á saltinu.
Ég gat ekki bara, ég ætla bara að slökkva á saltinu, hætta að finna bragðið, það er þarna. Það er svo mikið salt að ég finn bragðið. Það er eins með ljós. Hann segir ekki þið eru lampi heimsins. Það er orðn og oft takkar á lömpum. Ljós er bara annarkvort ljós eða ekki. Þannig að Jesús er ekki að segja ykkur, farðu út og vertu stundum salt. Þú ert salt. Farðu út og vertu stundum ljós. Þú ert ljós. Og spurningin er bara þessi, er bragða mér og lýsi ég? Það er eina spurningin. Ég er salt. Er ég salt sem er gagnað? Er ég ljós sem lýsir? Ef ég er lærisveinn Jesú Krists. Hvað eigum við þá að gera? Þetta er mjög háleit köllun, þetta er mikilvægt hlutverk og þetta er bara okkur. Eigum við þá öll að opna útringiver heima hjá okkur og bara hringja automatist í alla símaskrána, bara vissir þú að Guð elskar þig? Og vissir þú að? Eigum við að gera það? Það má svo sem örgulega prófa það, en eigum við kannski að hætta í vinnunni og fá okkur svona stórt skilti og svona ganga á Laugaveginum, bara eitthvað, ég veit ekki, þú þarft að frelsast. Talaðu, spurðu mig, eða gefa upp símanúmer hjá einhverjum sem maður getur örugglega svara spurningum, talaðu við þennan, mér gott að tala við hann, eða benda fólki að senda mér Facebook-skilaboð, ég lendi stundum við því, að tagga mig, byrja eitthvað rifrildi og svo þú getur ekki lengur svarað, þá taggar mig, Helgi, þú nokkuð svar, ég lendi stundum við því og það má, allt í lagi, en mér finnst það bara pínu fyndið, rifrildi sem ég byrjaði ekki, og og það er gott, fólk er að tala trú á Facebookinu sínu, það er nú margt annað sem er talað þar sem að mætti alveg sleppa að tala En málið með að vera salt og að vera ljós, þetta er svolítið svo með að vera kristinn, þetta er svolítið svo að vera Íslendingur. Þetta er bara annarkvæmt eitthvað sem þú ert eða ert ekki. Þetta er spurningum að vera, ekki svo mikið spurningum að gera. Við erum svolítið þannig, við förum í svona átak. Nú ætla ég að fara og ætla að mæti í ræktina 5 sinnum á dag í 2 daga, svo bara meði ég mig og fer ekki í ræktina allt árið, bara stór hættuleysi líkamsrækt. Eða ég fer í megrun í 1 dag og er bara ógeðslega svangur og bara, ég bara get ekki unnið, mér svimar svo mikið. Við tökum svona átak, nú ætla ég bara að vera heilbrigður og þá bara ger ég eitthvað. Í staðinn fyrir bara, þetta er bara eitthvað sem ég er. Þetta er bara líf mitt, svona er ég. Og það sem ég lendi oft í þegar ég er að tala við fólk þetta, og ég er að tala við kristið fólk að tala trúna og svona, ég heyri oft, fólk hefur áhyggjur, mjög skiljanlega, því við búum í samfélagi þar sem að það búið að mata fólk svo mikið á neikvæðum hugmyndum trú. Og það búið að setja fram, það er búið að stilla það þannig upp, þú getur annarkvort verið rökhugsandi gáfuð manneskja eða auðtrúa einföld trúið manneskja. Þú getur annarkvort stutt vísindi og þekkingu og framfæri mannkynsins eða þú getur verið afturhald, myrku miðaldir, ég veit ekki, rannsóknaréttur, allt sem er illt í heiminum. Þetta er svolítið stilt svona upp. Og ef þú fer að tala trú, þá bara ertu spurður krossferðirnar, og áttu spurður yfirleitt eitthvað helvíti, það er svona eitthvað svona siðferðismál, eða eitthvað, ég þekki nú mann sem var í kirkjunni þinni, og hann var sko ekki heiðalur í viðskiptum, ég veit ekki hvað ég oft heyrt þetta, ég var í þessari kirkju, hann var strákur sem vann með mér, og hann, þegar, maður bara, ok, það er endalaust, maður fær eitthvað svona, maður er stilt upp í vegg, og fólk telur sig hafa rétt á því. Það er bara einhvern veginn, trú er bara þannig. Og ég heyri þetta svona, fólk segir, ég treysti mér ekki í þetta, að ég er bara ekki hámenntaður biblíufræðingur. Ég er ekki sérfræðingur, ég get ekki svarað þessum erfiðu spurningum. En málið er eiginlega það að segja frá trúnni snýst ekki að vera alfræði orðabók allt sem snýr að trúmálum. Svona að hvetja þig með því. Þú þarft ekki að vita allt. Að vera salt og að vera ljós snýst bara það. Ég lifi lífið mínu þannig að Guð geti notað mig. Og það sem er rosalega mikilvægt að þegar við erum að tala að segja frá trúnni og svona, það snýst að vera, ekki að gera. Það má ekki vera þannig að ég líti á fólk og flokki fólk eftir því hversu líklegt það er að ég nái árangri með það. Fattiði mig. Að fólk sé bara verkefni. Fólk finnur það, ég er rosa mikið að sinna því, sína því áhuga, ég er góður og kærleiksríkur, svo leið og það kemur í ljós, já, þessa ætlar ekkert að taka trú. Þá bara missi ég áhuga á honum og ég ætla að nota tíminn betur í þannig hér, hann var svolítið jákvæður. Og bara já, ok, ertu bara að nota mig? Á ég bara að vera að hluta einhverju tölfræði? Er það svona trófí? Ég kom með þennan krakkar, eitthvað, hvað ert þú komið með marga? Þetta sé eitthvað svona leikur. Alls ekki þannig. Að fólk má ekki upplifa það og við megum ekki heldur vera þannig. Köllun okkar sem kristi fólk er að líkjast Jesú Kristi og hvernig var hann? Hann elskaði fólk. Hann tók á móti öllu sem komum til hans og það var ekki þannig að allir sem að hittu Jesú eða meira sér allir sem Jesú læknaði eða allir sem fengu að upplifa Jesú
urðu ekki endilega allir fylgjendur hans. Og Jesús vissi það fyrirfram en hann læknaði það samt. Jesús vissi það fyrirfram en hann þjónaði samt inn í líf þeirra. Og Jesús vissi það alveg að það myndi ekki allir taka við sér en hann gaf samt 100%. Og þannig eigum við að vera við fólk. Jesús tók eins á móti öllum. Og Jesús fór ekki manngreinarálit. Afstöðu okkar til fólks og fyrst og fremst að vera svo okkur þykir vænt fólk. Það mikið trúboð. Fólk finni kærleika. Við búum í heimi sem bara svolítið harður. Að það sé manneskja á vinnustað eða í fjölskyldu eða í skólanum sem kærleiksrík, það bara svolítið radikal. Og það í alvörunni, ekki bara við vini sína, bara við alla. Einhver sem til í að svona jafnvel vera óvinsæll hjá vinum sínum með því að taka utan þann sem allir hafa svona þögult samþykki að útskúfa. Vera manneskja sem brýtur það. Vera manneskjan sem að talar, jafnvel þú vitir þessi einhver sem að baktala þig, að koma samt vel fram við hann. Taka ekki þátt í baktali. Taka ekki þátt í að rífa ykkur niður. Taka ekki þátt í að hlæja að bröndurum að kostnaða annara. Allt þetta bara heilmikið trúboð. Heilmikil boðun í því að sýna með líf okkar að við viljum vera öðruvísi. Við viljum lifa sem lærir svona Jesú Krist. Jesús, Páll postuli, talar þetta í 1. Korinthubréfi. Hann að tala þetta að mæta fólki þar sem það Í 1. Korinthubréfi, 9. kafla, vers 20-23, þá Páll postuli að skrifa kirkjunni og hann að útskýra hvers vegna hann gerir það sem hann gerir og eins og hann Hann segir, ég hef verið gyðingum sem gyðingur til þess að ávinna gyðinga. Þótt ég lifi ekki eftir lögmáli Móse, breyti ég eftir því til að ávinna þá sem fara eftir því. Til þess að ávinna þá sem þekki ekki lögmál Móse, breyti ég ekki eftir því, enda þótt ég sé ekki laus við lögmál Guðs, heldur bundin lögmáli Krists. Hinum óstyrku hef ég verið óstyrkur til þess að ávinna hina óstyrku. Ég hef verið öllum allt til þess að ég geti að minnstakosti frelsa nokkra. Allt ger ég vegna fagnaðar erindisins til þess að ég fái hlutdeild í blessun þess. Mæta fólki þar sem það Ekki krefjast þess að fólk sé eins og ég vil að það sé, eða fólk sé eins og ég Ég kem til fólks þar sem það Ég tek þátt í lífi þess. Borða sama mat og það borðar. Og ég mæti því á þeirra forsendum. Án þess að fara samt í málamiðlun eins og Páll segir, þó hann lífið með þeirra sem hafa ekki lögmál, hann bundinn af lögmáli Krists. Það fer ekki málamiðlun með það. En allt sem svona kúltúrelt, allt sem ekki aðalatriði, það má maður vera sveigjanlegur. Að vera til staðar, að vera vinur, að bara vera með fólki þar sem ekki allir þess að allir komi til okkar. Og svo það sem kannski mikilvægast þegar kemur að því að deila trúnni, þegar kemur að því að vera ljós fyrir Jesú Krist, þegar kemur að því að hafa góð áhrif á umhverfi okkar og fólki í kringum okkur. Þetta hlutur sem að við setjum oft, og ég gera það pínu hér, við segjum oft í lokin. Við geymum þangað til að alveg allt annað farið, þá grípum við í þetta. En við ættum að byrja á þessu. Og það bænin. Að biðja fyrir fólki hefur gríðarlega áhrif. Og þetta eitthvað sem við vitum þetta, en gerum við þetta. Þegar þú vinnur með einhverjum sem hefur einhvern óþolandi ávana, einhver sem alltaf að eigna sér heiður af því sem þú gerir, eða einhver sem mótmælir öllu sem þú stingur upp á fundum, og svo á næsta fundi kemur hann stingur upp á þig sjálfur og þá það framkvæmt og hann þakkar sér fyrir það. Allt þetta svona hlutir sem eru ótrúlega pirrandi og fara í mann og valda gremju. Að biðja fyrir manneskjunni í staðinn fyrir að baktalana, hann mun breyta lífið. Ég bara garantera það. Að biðja fyrir fólki í staðinn fyrir að baktala eða í staðinn fyrir að vera pirraður eitthvað, að bara biðja Guð að blessa það. Bara Guð, þakka þér fyrir þennan einstakling sem að kenna mér þolinmæði. Þakka þér fyrir og bara horfa á það góða í lífi viðkomandi. Bara hann hefur þó þennan kost og hann hefur þetta. Þetta þarna, það truflar mig rosalega, viltu vinna í því Guð? Og Drottinn, hann hefði gott að því að kynnast þér. Viltu hjálpa mér að vera ljós og salt fyrir þennan einstakling, að vera þín útrétta hönd? Viltu hjálpa mér að vera blessunin í líf viðkomandi? Vitið, þetta opnar alla dyr. Þetta breytir öllu. Að biðja reglulega fyrir fólkinu sem okkur þykir vænt fólkinu sem við hittum á hverjum degi, fólki sem við vinnum með, fólki í fjölskyldur okkar, fólki í húsin okkar, fólki í hverfun okkar. Að biðja fyrir fólki, það kannski skylda númer 1. Það eitthvað sem við ættum öll að gera og þú þarft að skiptir engum máli hvort þú feimin eða ekki. Það geta allir beðið. Maður yfirleitt biður í einrúmi. Þú þarft ekki að kunna nein svör við neinu. Þarft bara að þekka Guð. Þetta getur við öll gert. Og
Bara mín hvatning að við gerum þetta. Þú var örugglega, fegst svona lista, 3-4 einstaklingar sem kom upp í hugan, ég fór að tala um það, já, ég ætti kannski að biðja fyrir þessum. Do it. Láttu vaða, þú getur ekki tapað því, þú getur ekki klúðrað því. Það bara, og þú munt sjá, það mun koma þér á óvart áhrifin. Það var fólk sem er svona tengt mér, sem mér þykir vænt til ekki kirkju, svona jákvætt gagnvart trú, en svona aldrei kannski tekið þetta skref, að Jesús Kristur sé svona leiðtogi lífs þeirra. Og ég man að ég var að biðja fyrir þeim. Ég svona fann að já, ég ætti að biðja fyrir þessu fólki og ég fór að biðja fyrir þeim í svona 2-3 daga. Þá hafði ég beðið og ekki status í 2-3 daga, bara þegar ég var að biðja þessa 2-3 daga og bara já, Drottinn, og ég biðja fyrir þessu fólki, viltu snerta við þeim og leiða þau til þín. Og svo bara allt í einu hringja þau heim til mín og spurja, heyrðu, hvenær er næsti viðburður í kirkjunni ykkar? Ég hugsaði allavega samkomu sunnudaginn það var biblíulestur kvöld eftir, þannig ekki eitthvað sem að býði fólki á sem ekki vant að koma í kirkju, já, það handla biblíulestur, nei, það var biblíulestur sama dag, biblíulestur í kvöld, klukkan hvað? Já, flott, við sjáumst. Það var ekkert spurt, ætlar þú að fara? Kannski hafði ég ekki ætlað það, en ég fór. Bara, hvað gerðist? Hver hringir í fólk og bara, já, biblíulestur í kirkjunni, æðislegt. Að tala englana á loki sáttmálsarkarinnar, yndislegt. Bara, ég vil koma. Biblíulestur var þetta ekki það, við reynum að tala svo relevant hluti, en ég var svo bara, hvað er þetta? Þetta er bænin. Ég þurfti ekki að segja orð, ég bara bað og Guð fór að snerta þau í hjörtum. Og þannig virkar Guð, og þannig virkar fagmennið. Ég held að sé enginn sem eignast trú á Jesú Krist sem enginn hefur beðið fyrir. Ég held að sé bara þannig. Yfirleitt þegar fólk eignast trú, það áttu það ömmu sem bað. Eða já, mamma mín bað, eða systirna mömmu, eða ég vildi einhverja konur, mér fyndið, að það eru trúfastar í bæniði. Það er einhver svona nákominn sem biður og bara ömmur biðið fyrir barnabörnunum ykkar, það er hvatning, afar og ömmur, biðið, foreldrar biðið fyrir afkomendum ykkar, biðið fyrir ættungum ykkar, það hefur áhrif og það skila sér alltaf á endanum. En titill predikunar átti svolítið að vera og hvað á maður að segja, mér langar svolítið að tala um þetta, að ég held að fólk upplifi það bara að þegar þú fer að tala um trú, þá ertu að gefa skotleyfi á þig. Það er bara þannig í dag, það má ekki gera grín af fullt af hópum, það má ekki gera grín af neinum, en ef þú ert kristinn, það má traðka þér. Það er ótrúlega merkilegt. Ég veit manneskju sem ég þekki sem var í áfanga trú, ofbeldi og hryðjuverk. Og var rosalega fyndið, umræðan í hópnum var alltaf þessi, Íslam er trú friðar, en kristni. Það var bara Íslam er sko trúfriðar, þessi hryðjuverkamenn, þetta er ekki alveg í Íslam, þetta er bara einhver öfga eitthvað, Íslam er friðartrú og bara, en kristið fólk sko, það er bara stríð og ofbeldi og pyntingar og bara allur pakkin og maður svona, og fólk var svona, já, ég þóru nú ekki að tala um Kóran, ég hef ekki lesið hann, en í Biblíunni, og svo vitnaði alltaf í King James Biblíuna, sem segir mér bara, þú googlaðir þetta, þú ert ekki að lesa King James heima hjá þér, þýðing frá 1611, akkur lest ekki bara íslenska Biblíu, þetta er svona. Og þetta mátti bara, umræðan var þannig, það má rakka kristna trú niður, enginn sportni við einu, enginn segir, já, hefur nú lesið þetta vers í samhengi, bara enginn spurði því, bara já, kristni, rakkana niður, allt annað, já, nei, nú skulum við vera góðkrakkar, nú sýnum við vitningu. Eru fleiri ég sem hafa orðið vitnað þessu? Þetta er bara svona, það má bara rakka þið niður og þess vegna er það áskorun þegar þú byrjar að tala um trú. Þegar fólk veit átt kristinn, þá má svolítið skjóta á þig og það er eitthvað sem við þurfum bara að lifa með. Það er fagnaður reyndi dagsins, yey, og fólk mun sparkið þig og það verður bara þannig og það mun ekki breytast, ég bara huggaði mig því, það mun ekki breytast, en hvað á maður að gera þegar að kemur að þessu, hvernig á ég fara að þessu? Í Kólósubréfinu, 4. kafla, vers 5 og 6, hann skrifa Páll postuli og hann segir, umgangist viturlega þá sem fyrir utan eru og notið hverja stund, mál ykkar sé ætíð ljúflegt, en salti kryddað til þess að þið vitið hvernig þið eða svara hverju manni. Í fyrsta lagi þetta, mál ykkar sé ætíð ljúflegt. Þegar við tölum um trú og jafnvel þegar fólk kemur með ósangjarnar fullyrðingar og segir eitthvað sem er svo augljóslega, sko, það er svo að spila borðtennis og svo kemur svona hægur bolti í nákvæmlega þessari hæð, það er mjög freistandi að smassa, eða ekki? Og maður fær svona bolta, eitthvað sem er svona bara, þú veist þú getur svarað þessu og þú veist, fólk mun hlæja. Það verður svona bara rúst. Þá bara gefa hann ljúflega tilbaka. Mál þitt sé ætíð ljúflegt. Af því að Jesús var þannig. Jesús var alltaf ljúflegur. Jesús kom alltaf fram í kærleika. Og málið sé ætíð ljúflegt en salti kryddað.
þú getur sagt erfiða hluti á ljúflegan hátt. Þú getur talað við fólk já, við trúum því, meðan Biblían segir það dómur eftir þetta líf. Við þurfum að standa frammi fyrir Guði og þá ekkert sem kemur okkur í gegnum það annað en að þiggja náðargjöf Guðs í Jesú Kristi. Það bara það sem við trúum. Og þú getur sagt þetta, ekki bara þú ferð til, eller hérna sko, ef þú segir þetta ljúflega, mín reynslu svo, fólk bara hlustar og það finnur, þú ert að segja þetta í kærleika, þá getur eiginlega sagt hvað sem eða getur bara talað trúðina eins og hún málið þitt sé ljúflegt, ekki fara út í rifrildi, ekki fara út í skítkast, ekki fara að gera lítið úr öðrum trúabrögðum eða öðrum söfnum eða fólki sem liggur vel við höggi, ekki fara út í það, bara tala með virðingu, tala kurteislega, tala eins og Jesús talaði. Og þó við séum mild, þá getum við samt sagt allan sannleikann. Málið sé ljúflegt, en hafðu saltið með. Það rosalega freistandi. Ég til dæmis var að vinna með einhverjum, áttum við góðum samskiptum, svo komst eitthvað kirkju ég var, þá gat hann ekki setið í kringum mig, nema að vera alltaf að reyna að fá mig til að samþykkja það, að sko, já, trú rosalega góð og öll trúabrögð leiða til Guðs. Svona, beið svona eftir að ég myndi bara já. Og ég var alltaf eitthvað, já, sumir halda það. Ég ekki bara, að það var svona, að truflaði, að ég gæti ekki að hafa mig ekki alveg þarna inni, sko, að upplifa einhverja fordæmingu því að ég tryði bara að Jesús sé eina eða eindi Guðs. Vera ljúflegur, það samt þetta salt. Bara, ég trúi bara að það sé enginn sem komið til föðurins nema Jesús Kristur. Hann segir það, ég vegurinn, sannleikurinn og lífið, enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Annarkvort það Jesús rangt fyrir sér eða rétt fyrir sér. Það getur ekki verið Jesús og allir aðrir, því að þá það allir aðrir og ekki Jesús. Það bara annarkvort. Hann segir, það bara ég eða ekkert. Hann annarkvort hann rangt fyrir sér eða rétt fyrir sér. Fermdistu? Já. Var það kannski fermingaversið? Já. Það var þú túlka þetta vers. Það var allir heilt þetta vers. Því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf son sinn engillinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki, heldur öðlist erfitt líf. Hvað þá sem trúa ekki? Hvað segir þetta vers okkur? Sá sem trúir glatast ekki. En hvað það sem trúir ekki? Litla Biblían, Vitið, þú getur sagt þetta á ljúfan hátt og ekki fara í málavinnun, haft saltið með. En ef fólk finnur raunverulega umhyggju, finnur það að þú ert ekki að fordæma fólk þó að trú ekki að sama og þú ert ekki að fordæma fólk þó að lifi ekki eins og þú trúir að maður að lifa, þið bara þykir vænt fólk, að þá getur maður sagt svo mikið og komið boðskapnum svo vel á framfæri. Og það sem kannski aðalatriðið maður sé sjálfum sér samkvæmur. Það er stóra áskorunin, því að fólk fylgist líka með. Leið og þú gefið út til að vera kristinn, þá sko smá sjáinn komin. Og fólk pælir í, ég stundum vera á vinnustað og svo kemur eitthvað upp eða fólk segir eitthvað, þannig að kemur ljós að fólk í alveg að pæli í hvernig ég vinn vinnuna mína. Bara sem kristinn maður, ertu að fúska? Og maður sem bara, og ég skal alveg viðurkenna þegar þetta kom upp, þá fór ég að fletta í hugunum, er ég nokkuð búin að vera að fúska eitthvað? Að ég var ekki viss. Svo bara, nei, ok, þetta nú allt búið að vera hérna. Ég er nú búin að vera alveg sjálf við samkvæmur. Ef að líf mitt í hrópandi móttöku það sem ég segi, þá bara betra ég þegi og taki mig á og lifi lífinu og láti þessu orðin fylgja með. En hvað með þegar fólk kemur með tæknilega spurningar? Ég er svolítið búin að vera að forðast það sem að ég held að allir vilji heyra, hvað með þegar fólk spyr með erfiðar spurninga. Og það væri rosalega þægilegt að koma bara með einhvern lista, já, þetta svarið við þessu. Þegar þessi spurning, þá þetta svar. Ef það bara virkar ekki alveg þannig. Vegna þess að svona tæknilega spurningar, það er rosalega mikilvægt af hverju verið að spurja. Hverju verið að leita eftir með svarinu. Ég hef lent í því að tala við fólk sem hefur engan áhuga á að fá svör. Það vill bara rífast. Fleiri ég sem kannast við það. Það er alltaf þessi eini sem bara, já, ég fór í kirkju, já, ofbeldisamtökin, eitthvað svona, marga, hatusfélagið, eitthvað svona, marga, ok, þetta er svona góð byrjun á samtali, vel gert. Og fólk sem bara hefur engan áhuga á að tala við þig. Í Títusarbréfi 3:9-10 segir, en forðastu heimskulegar þrætur og ættatölur, deilur og lögmálstælur, þær eru gagnslausar og til einskis. Þrætu manni skalt þú sneiða hjá, þú hefur einu sinni eða tvisvar ámyndan. Ekki það maður bara að hunsa fólk strax, en þú getur sagt, veistu það, ég upplifið þú sért bara ekki
þú viljir ekkert vita, þú ert bara að reyna að rífast við mig og ég tek ekki þátt í því. Ég skal alveg tala við þig en ekki rífast við þig. Þú ert búin að gefa þau skilaboð einu sinni tvisvar, þá bara þarf þig að gera meira. Það er ekkert í Biblíunni sem krefst þess að við rífumst við fólk. Eða við förum í eitthvað svona vitsmunalega slag alltaf. Við höfum bara annað að gera, til dæmis að sinna vinnunni þegar við erum þar. En ef fólk er raunverulega að spurja, ef að þetta er eitthvað sem er að trufla fólk, eða eitthvað sem fólk vil vita, þá gerum við okkar besta til að svara. Og þá vil ég uppörfa þig með því að þó þú sért ekki með doktorsgráðu í trúvörn eða tilvistarlegri heimspeki eða einhverju, þitt svar er nógu gott. Ef að það dugar þér, af hverju ætti það ekki að duga einhverjum öðrum? Ef þú gengur bara út frá því að þú sett ekki vittlausasta manneskja á jarðríki, sem ekkert okkar er, við erum svo óörugg. Ef þetta dugar fyrir þig, af hverju dugar það ekki fyrir einhvern annan? Og þú þarft ekki að hafa eitthvað fullkomið svar. Það sem ég mæli með að gera, ef fólk kemur með einhverja erfiða spurningu og þú ert ekki með bara eitthvað svona svar, bara já, vísindalega er þetta nú, bla bla bla, þá getur þú sagt, sko, ég veit það nú ekki alveg, en eins og ég hugsa þetta, eða já, ég myndi kannski segja, og getur þú komið svona tillögu að svari, og bara það fólk sjáu, já, ok, það er hugsun á bakvið þetta. Já, ok, hann þolir það að heyra erfiða spurningar. Trú hans eða hennar er ekki inni í svona litlum kassa sem brotnar við minnsta álag. Hann getur tekist á, oft er það bara nóg. Bara fólk finni það, þú ert hugsandi vera og þú trúir samt. Það er bara rosalega svona byltingarkennd hugmynd í dag. Hugsandi fólk sem trúir að Guð, bara Fólk sem trúir að Guð hefur ekki, ég veit ekki, orðið fyrir einhvers konar, einhverja geimveru rænti og gert eitthvað í heilni. Og kannski gott dæmi þetta, ég var einu sinni gott að taka svona hetjusvera sjálfum sér, einu sinni var ég í höfuðborg Evrópusambandsins, Brussel, og ég held að það hafi verið sama sagan, sagði ég eitthvað sögurinn þegar ég held að ég yrði stungin. Nei, þegar rólegi strákurum með mér fór að öskra upp í andlitið á svona múslimastrákar, fór að láta Jónur að ganga og fór að hrækja á okkur eitthvað og svo bara byrja hann að beka því, það stóð Guð. Nú verður þetta og endaði þannig að þeir tóki hendurnar á okkur og bara mikla viðvíku fyrir okkur. Það var svona menningarleg upplifun. Kannski þessari sömuferð, ég segi þá sögu seinna, hún er mjög góð, að það var ég og þessi strákur eitthvað úti að tala við fólk og hittum strák og vorum bara hvað því segja, við erum frá þessari kirkju og tala trú fyrir það sem hafa áhuga og svo hann var eitthvað að spyrja okkur og vinur minn hann er að útskýra eitthvað og hann segir já, bara eins og þegar Adam og Eva voru í garðinum og það kemur strákurinn svona, bíddu og fór eitthvað að tala ég byrju vísindi, þróun, eitthvað, er það móti vísindum og fór eitthvað svona og svo finnst ég þetta koma upp sem svona skildurækni, bídum við, get ég nú hlusta á þetta og því með einu skjóta mig fyrir það en ég hugsaði með mér, þessi strákur er örugglega ekki vísindamaður. Hvað þekkið þið marga vísindamenn? Ég þekki 2 og þeir eru báður öldungar í þessari kirkju. Annars þekki ég enga vísindamenn. Flest fólk er ekkert eitthvað, það skilur ekkert hvernig DNA virkar og það kemur eitthvað afritunar, það hefur engin hugmynd um þetta. En við vitum bara hvað já, vísindi skipta máli. Þannig að þegar fólk kemur með vísindalega spurningu, það væntir örugglega ekki vísindalegs svars. Og ef þú gæfið í vísindalegt svar, það myndi ekki hafa neinar forsendur til þess að meta hvort það væri gott eða slæmt. Þannig ég svaraði þessu strák þannig, ég sagði bara, kristið fólk hefur ólík viðhorf til þess, vísindið er alveg góð, þetta þarf ekki að vera andstæður, sagði eitthvað þess átt. Það sem ég gerði, ég svaraði ekki spurningunni, ég bara sagði honum, þetta er ekki vandamál. Og þessu hvað hann sagði bara, já, ok, halda áfram. Þá máttu tala Adam og Evu í garðinum, ekkert mál. Já, ok, vísindi, það ekki vandamál? Get ég hlustað á þetta þó svo ég vilji trúa, þó vilji fara til læknis sem er vísindalega menntaður. Við gerum það líka. Og þá bara hélt samræðan áfram. Issueið, ef ég hefði getað fara að tala við trú og vísindi og þá hefði samtalið farið alveg hingað. En við heldum bara áfram að tala fagnaðarendið og endaði þannig við fengum eitthvað, við báðum með honum og hann var rosalega svona áhugasamur og svo veit ég ekkert hvað varðum hann, vonandi eitthvað gott. En fattið hvað að fara? Fólk kemur með spurningar og það er rosalega oft bara af skildurækni. Það er búið að svona dæla þessum áróðri, svona þetta er vandamál við trúarbrögð og fólk er svona já, býtum við, ég ætla nú ekki að láta ginna mig inn í eitthvað rugl hérna, hvað með þessa hluti sem ég hef heyrt? Og það hefur kannski ekkert sérstaklega sannfæringu fyrir þessum hlutum. Fæstir sem ég þekki er eitthvað með harða sannfæringu á móti trú, en það vill enginn láta plata sig. Fólk vill svona vera meðvitað og það vill vera svona
að það er búið að selja þessa hugmynd, annarkvort þetta gáfaður eða trúaður. Það er svona, ég vil frekar vera gáfaður. Og og eins og ég segi, flestir, þó sem fólk spyrja erfiða spurninga, þetta er bara venjulegt fólk eins og þú og ég. Og fæstir eru í mjög djúpum pælingum vísindi. Fæstir eru í mjög djúpum pælingum heimspekilegar vangaveltur svona dagsdaglega. Fólk eins og ég og þú sem vill bara vita, er einhver heil brú í þessu að segja mér? Er eitthvað vit í þessu? Þannig að þegar fólk spyr tæknilegra spurninga, byrjaði þá bara samtal. Bara já, af hverju ertu að pæla í því, eða hvað áttu við? Bara fá á hreint nákvæmlega að hverju ertu að spurja mig og svo bara gefur þitt besta svar. Og í 99% tilvika, þá er það bara gott svar. Ef þetta er ekki manneskja sem er að leita eftir rifrildi, ef þetta er ekki einhver sem er að niðurlægja þig, ef þetta er einhver sem er í alvörunni að spurja. Og stærsta svarið er oft bara þetta að fólk geta átt samtal og þú getur svona að opna þig og hugsað upphátt út frá trúnni, þá sér fólk svo hvernig þetta virkar. Það er oft bara besta svarið. Og svo, þegar maður lendir í því, að fólk svona, eins og segja, ég upplifi það, þetta er lang oftast að skildurækni. Já, en trú er náttúrulega helsta orsök allra styrjalda í heiminum. Veistu hvað besta svarið við því? Já, er það? Af hverju segir það? Og ef fólk fer að hugsa það, veist, ég veit ekki, var það ákveðið einhverju kirkju, bara nú ætla að gera innrás í Írak, eitthvað, var það trúarlegt? Já, nei, ég veit það ekki. Eða, þú veist, svo bara ferðu seinni heimsstyrjöldin, hvar kom trúin í það? Já, ég veit það ekki alveg. Og þú veist, kalda stríðið, hvar er trú í þessu öllu saman? Já, eiginlega bara hvergi, já, ok. En peningar, skipta heilmáli, já, auðlindir, já, hugsanlega olía, mögulega, veist, já, græðgi, spillt hjarta mannsins, syndin, veitir, það breytist í predikun. En bara svona, þegar fólk kemur með svona spurningu sem er yfirleitt að skildurækni, að fólk hefur ekki samfæringu fyrir þessu, já, trú er svo bælandi á alla framfærir. Já, er það? Þú getur bara spurt, er það? Og svo getur verið eins og ég verið óslega leiðlur og bara spurt, já, hver stofnaði eftir Princeton háskóla? Já, var það því að það var vakning og það vantaði fleiri predikara? En Harvard? Já, var það líka guðfræðideildin fyrst? En Cambridge? Já, var það líka til að tala, ok. Og trú bælir þekkingu, segirðu? Áhugavert. Ég veit ekki. Ég er þessi guður, ég veit ekki. Og en að spyrja bara á móti, er það í alvörinni? Að því að flestir hafa ekkert sannfæringu fyrir þessu og þeir fara að hugsa það sjálfur, já, nei, ég er ekki viss, ég held ekki. Að þetta er ekki jafn ókveikjandi og við flest ímyndum okkur. Þetta er ekki jafn erfitt og við höldum flest. Það snýst bara að vera við sjálf. Ef að Jesús hefur fengið að breyta mínu lífi, þá hef ég allt sem ég þarf til að segja öðrum frá. Og ef að það sem ég veit dugði fyrir mig, þá er ég bara ekki svo ómöguleg manneskja að það sé ekki nóg fyrir einhvern annan. Vegna að þegar allt kemur til alls, að þá er það stenst vitsmunalega að vera trúaður. Og það má meira að fara rök fyrir því að það sé jafnvel betra en önnur kerfi. Ég ætla ekki að fara til það umræði hér. Ég er ekki trúvarnar sérfræðingur. En það er alveg heil brú í því. En það er meira. Þetta er meira en góð hugmynd. Við erum ekki að selja fólki einhverja góða lífsspeki. Við erum ekki að selja fólki einhverja sjálfshjálparbók. Við erum að boða lifandi persónu og við erum ekki ein í því. Guð er með okkur að verki. Og þegar við opnum okkur á tölum, að þá leiðir Guð og það er Guð sem snertir fólk. Það er málið. Þetta er ekki eitthvað sem ég áorka eða þú. Eina sem ég og þú þurfum að gera er að vera til staðar og vera tilbúin að vera ljós það sem við erum. Að bara hér er ég Guð, þú mátt nota mig. Og ég skal bara stíga fram fyrir skjöldu og þó að fólk kasti mig einhverjum tómatum öru góru, það er ágætt, líkogen, var ekki svo hvað heitir, eitthvað sem er gott fyrir mig, í tómatum. Og þú veist, bara ég skal vera og þetta er stundum óþægilegt, en þú getur notað mig hér. Fólk má sjá það sem þú hefur gert í mínu lífi. Ég er ekki fullkominn, fólk sér líka veikleika mína, en það sér líka ef ég er einlægur. Og það skiptir rosalega miklu máli. Þannig að segja frá trú sinni snýst rosalega mikið bara vera þessi manneskja. Það er mín hvatning í dag, að segja frá Jesú, það snýst ekki að vera heimspekingurinn eða guðfræðingurinn eða einhver rökræðu snillingur. Það snýst bara að vera þessi manneskja. Manneskjan sem allir vita að þeir geta farið til og beðið að biðja þegar eitthvað er að.
Ég get ekki sagt ykkur, fólk sem ég hef átt samtöl við, sem mjög ósammála mér trú, það hefur bara að því við vorum vinir, að því að við áttum gott, að það var samband, að þegar það var í erfiðleikum, þá kemur tímum með bænarefni. Og ég get sagt ykkur, það sjaldan sem ég bið, ég jafn til í að biðja fyrir einhverju. Og þegar fólk sem ég veit að þekkir ekki Jesú, bara tekur þetta skref, til að biðja fyrir þessu. Bara þokkalega, algjörlega, ég bið fyrir þessu núna. Nei, ég finnst það óþægilegt, ok, ég bið fyrir þessu eftir. Þegar þú sérð ekki til, að ég finnst það óþægilegt að sjá mig biðja. Það svona, ég hef líka lent í því, viltu biðja fyrir mér að því að ég er veikur? Já, bara gera núna, bara, fékk hérna bara, og fékk spurningina, ertu með einhvern galdramátt í hendinni? Ég bara, nei, ég skal bara biðja þig fyrir að sofa, og enginn sér, og hérna. Þetta snýst bara að vera þessi manneskja, vera manneskjan sem jákvæð, vera manneskjan sem sýnir kærleika, manneskjan sem gott að leita til, manneskjan sem til í að taka umræðuna, bara manneskjan sem salt og ljós. Bara vera þessi manneskja. Þú þarft ekki að fara, og svo segir, fólk ekki eitthvað verkefni, við erum ekki að fara eitthvað að predika brjála, segir fólki. Það snýst bara að vera þessi nærvera, vera þessi áminning, vera þessi opni valkostur þegar fólk tilbúið að nýta sér hann. Aðalega þetta, eru við tilbúin í það? Ég persónulega, ég myndi ekki meika það að vera manneskjan sem alltaf að svara einhverjum þungum spurningum. Ég myndi bara, sérstaklega þetta svona leiðilegar spurningar og þetta eitthvað svona, ef Guð almáttugur getur hann skapa stein sem svo stór, hann getur ekki lyft honum, eitthvað svona bara, svona í alvörunni ætlar að taka ákvörðun lífsstefnu þína út af því hvernig þessari spurningu svarað. Svona í alvörunni, þetta eitthvað sem heldur þér vakandi á kvöldin, bara ef Guð almáttugur, bara ef þetta flotsteinn, eitthvað þetta bara fáranleg spurning, eða það ekki? Þetta ekki alvöru spurning. Þetta bara svona, já, nú langar mig eitthvað í rifrildi. Þetta bara fáranleg spurning. Og það máttu bara svara þeim með einhverju rugli. Það það sem ég geri. Ég svara fólki bara með rugli og hlæ svo bara og segi þú ert ágætur. og segi eitthvað ruglamóti og svona eyði þessu bara. En bara vera þessi manneskja. Þegar fólk til og þegar fólk hefur raunverulega áhuga, að það veit að þú ert þarna. Og það veit að getur leitað til þín. Og vera þá þetta verkfæri, vera þessi nærvera. Og ég ætla að nota tækifæri hér. Þannig að ef þú ert hérna í dag, eða ert að horfa á netinu, eða situr heima og ert að hlusta á lindina, og þú ert að hlusta, og þú heyrir að það að tala trú, það að tala Jesú Kristi, það að tala að deila því sem við eigum, og Guð að banka á þitt hjarta, og þú veist að það að tala eitthvað sem þú átt ekki, að þá býðst sér tækifæri hér í dag. Hvort þú ert heima, að horfa á sjónvarpið, eða netið, eða hlusta á útvarpið, eða ert hérna, það alltaf tækifæri til að gefa Guði líf sitt. Biblían segir, í dag hjálpræðisdagur. Í dag hagkvæm tíð. Það verður aldrei betra tækifæri heldur en núna. Þetta eins og þegar þú ætlar að breyta mataræði, það aldrei hagkvæmur tími, þá alltaf einhver ammali, svo koma jól, svo kemur þorrinn, það eitthvað svona. Það verður aldrei hagkvæmt að fara að borða rosalega hollt. Það verður aldrei ótrúlega þægilegt að fara að breyta lífsstefnu. Þú hefur daginn í dag. Þú veist ekki hvort þú hefur morgundaginn. Þannig að ég hvet þig til að fara ekki hérna út eða slökkva ekki á tölvunni eða útvarpinu fyrir þú gefur Guði lífið þitt. Þú kemur til Guðs og segir, Guð, hér ég vil þetta líf. Ég vil þiggja þessa gjöf. Ég vil gera Jesú Krist að frelsara mínum. Ég vil gera hann að drottni mínum. Ég vil leyfa þér að taka stýrið. Það snýst þetta. Ég ekki Guð, þú ert Guð. Ég ætla ekki að ráða öllu sjálfur, ég ætla að treysta þér. Ég vil ekki þurfa að mæta þér sem dómara mínum, ég vil mæta þér sem frelsara mínum. Það fagnaðarerindið. Guð mun dæma heiminn. Og ég að fara í gegnum opinberunarbókina með Alþjóðakirkjunni og ég get sagt ykkur það, ef þú heyrir dóm Guðs, þá skulum mæta klukkan 2. Og það bara, það óblandað. Efni, skiljið, það bara hardcore. Opinberunarbókina að tala dóm Guðs, og þess að hann raunverulegur. Og þetta veruleiki sem við stöndum frammi fyrir, en fagnaðarindið þetta, Guð vill ekki mæta þér sem dómariðinn. Hann vill mæta þér sem frelsariðinn. Guð vill ekki, hann segir, ég hef ekki velþóknun á dauða nokkurs manns. Guð vill að allir menn verði hólpnir. Jesús Kristur kom í hann heim til þess að gefa sitt líf, svo þú eignaðist líf í fullri gnægð. Og þú getur eignast það í dag. Það fagnaðarerindið. Og það engin leið framhjá því. Það engin styttri leið og það engin afsláttur. Við verum að gefast Guði og verum að þiggja hans gjöf í trú. Og það sama við okkur, við sem erum kristinn, við getum kólnað í trú okkar,
Við getum mist sjónar á markinu, við getum farið í málamiðlun og svo fyrir eitthvað grassera í líf okkar árum við vitum af, þá þetta orðið kannski meira með höndlum, þá líka tækifæri í dag fyrir þig að koma til Guðs. Það líka tækifæri að sleppa tökum á því og leyfa Guði að leysa okkur á ný, að endur nýjast í trúnni. Það segir í Opinberunarbókinni, sjá, ég geri alla hluti nýja. Það getur átt við þig í dag. Eigum við enda á því að biðja saman áður en við bjóðum fram til fyrirbænar. Drottinn minn, ég þakka þér fyrir að þú ert hér í dag. Og ég þakka þér, Jesús, að við erum hér og við boðum þig og við lifum fyrir þig af því að þú breytir lífum. Ég þakka þér fyrir að Jesús að þú ert eins sami í dag og í gær og aldur. Og ég þakka þér fyrir að Drottinn minn að það þarf enginn að fara héðan út. Það þarf enginn að hætta að hlusta á þessa útsendingu og vera enn í fjötrum. Drottinn minn, ég þakka þér fyrir að þú getur leyst sérhvert fjötur í líf okkar. Ég þakka þér fyrir að Jesús að sama hvað við glímum við og sama hvað við burðumst með, þá ert þú megnugur að frelsa. Og ég bið þig að Drottinn minn að bara þinn heilagandi komi yfir og þú laðir okkur til þín. Jesús, ég bið að komir yfir með frelsandi nærveru þína og þú leysir á okkur alla fjötra, þú leysir á okkur alla hlekki, Drottinn minn, og við göngum inn í nýja viku, frjáls og lifandi, Drottinn minn. Og svo bið ég fyrir okkur sem erum kristin, þú segir í þínu orði, Guð hefur ekki gefið okkur anda hugleysis, heldur anda máttar, kærleiks og stillingar. Drottinn minn, hjálpa okkur að endurspegla það þegar hefjast ný vinnuvika, þegar hefjast ný vika í skólanum, þegar við förum heim með fjölskyldu okkar. Drottinn, að þessi heilagi andi sem andi kærleiks, stillingar og máttar, megi fá að bæði dvelja í líf okkar og flæða frá líf okkar. Að það kjarkur sem þú gefur okkur þegar okkur brestur kjark. Þegar okkur brestur svör, þá gefur okkur svör. Þegar okkur brestur visku, þá gefur okkur visku. Og þú fyllur okkur af kærleika þínum til allra sem í kringum okkur eru. Og ég bið að það megi vera raun okkar allra og það megi vera vitnisburður okkar allra. Þannig biðjum við Faðir í Jesú nafni. Amen. Amen. Og við ætlum að syngja nokkur lofgjörðalög og að þú ert hitt í dag og þú vilt fá fyrirbæn, sama fyrir hverju það er, þá er þið velkomið að koma inn í hliðasal og við biðjum með þér. Og það er ekki þannig að það sé einhver hræðileg játning eða eitthvað sem á sér stað þú kemur fram það því bara ég vil meira af Guði og við fögnum yfir því. Og það er eitthvað sem við getum gert með höfuðið hátt. Og svo bara minni ég á það ef að þú vilt ekki fara til fyrirbænar og ætlar að fara eftir samkomuna, ekki fara alveg strax, það er stutt tilkynning hérna eftir þetta lag og annars bara Guð blessa okkur daginn áframhaldandi og njóta þess að dvelja í nærveru Guðs. Amen. With Jesus.
Fíladelfíu í dag. Leið og við þökkum þér fyrir að hafa fylgst með okkur og þá langar mig til þess að segja þér að Jesús sá sem hann sagðist vera. Ef þú þekkir hann ekki, ef þú hefur aldrei boðið honum að koma inn í hjarta þitt og verða frelsari þinn, verða þessi persónulegi frelsari sem vil bera byrðarnar með þér á hverjum degi, þá langar mig til þess að nota þessar síðustu mínútur til þess að biðja með þér og biðja fyrir þér. Við skulum biðja. Drottinn, ég þakka þér fyrir að þú ert sá sem þú sagðist vera. Og ég biði Jesús minn fyrir þeim sem eru að horfa eða hlusta á þessa samkomu og þekkja þig ekki. Jesús, viltu opna hjarta þeirra fyrir því hver þú ert? Ég bið þig, Jesús, að fyrirgefa syndir þeirra, koma inn í hjarta þeirra, hreinsa þau af öllu ranglæti og gefa þeim tilgang með lífinu, sýna þeim hvaða áætlun þú hefur. Í Jesú nafni. Amen. Hafir þú beðið þessarar bænar, þá hefur Jesús komið inn í hjarta þitt. Hann hefur áætlun með líf þitt, hann eins raunverulegur og ég fyrir þér. Þú sérð mig eða heyrir í mér og það þannig með Jesú að þó að þú sjáir hann ekki, þá sér hann þig og hann elskar þig. Komdu í kirkju næsta sunnudag ef þú hefur tök á, það samkoma hér klukkan 11, annars þér að sjálfsögðu velkomið að fylgjast áfram með okkur, annarkvort með því að hlusta á lindina eða horfa á okkur á philadelphia.is. En ég hveti til þess að leita nú uppi Nýja testamentið, lesa Jesú, tala við hann og fela lífið þitt í hans hendur. Við þökkum fyrir í dag og ég bið Guð að blessa þig ekki bara í dag, heldur alla vikuna. Verði sæl. Þú ert laus.